Xa ukude umlambo ivelge nophantsi kwebhlorho uthothoza ngesinqi esingaphelelwa xesha. Ukuthula kwalamanzi ngathi kuxela iingxaki zale ngingqi. Kule veki iphelileyo ngoMvulo kusweleke bemabathathu balapha e-Orangeville. Imoto kaThukela Mnguni iwele yatshona kulo mlambo. uMnguni ebehamba nomtshana wakhe uLucky obeneminyaka eyi-42 kunye noJoseph Tsotetsi nabathe batshona apha kulo mlambo bonke. It was just before 7 a.m. He sent me 2 callback requests. I wonder what he wanted to say to me. Abahlanguli bafike ngolwesibini kwindawo yexhwayelo, kodwa kufumaneke imizimba kaMnguni kunye nomtshana wakhe kuphela. Le mizimba ihlolwe ngumzala wabo uChuku Kabedi. It's very sad and painful. The time I saw actually together, it seems like he was trying to fight because he was having a mat in his hands. And it seems like he was trying to come out or something. Then he was having the scars on the face. Umzimba kaTsotetsi ufumanekile nawo ngelingeni. They abandoned the search on Wednesday because the wind was too strong. They retrieved his body along with the car from the water on Thursday. Omnye wabongikazi uxelele i-SABC ukuba izigulana zisweleka bejongile. Each and every time when we call the ambulance delay, sometimes it doesn't come at all. We don't save life. When we arrive there, we arrive for the corpse. Isebe lezempilo laseFreystata lithi iinqwelo zezigulane zinceda le ngingqi ngokubanzi, kodwa nangona kunjalo minyaka le kongezwa ezintsha ukukhawulelana nale meko. These are things that attribute to slow response, especially in trauma cases in areas such as far remote accidents that are happening, where the terrain is rugged. It is not making it easy for the emergency personnel to reach as quickly as possible to those areas, but also from where they are responding and the resources they have. Kubahlali base-Orangeville, iinkonzo zonyango ezingxamileyo liphupha nje. Ukufa kubambeke ngaphantsi kwamanzi. Ukudlula apha kulo mlambo kukuzibeka emngciphekweni wokufa.